avioncito! Larín, ¿me trajiste el consomé? ¡Sí lo compré! ¡Y aquí te va, mamá! ¡Saca esa cosa de acá! ¿Podés rayar la refri o dañar algo con ese avión que andás? No, no pasa nada. Larín, ¿tenés un lapicero que me prestes? ¡Ahí te va el lapicero, hermano! ¡Quita esa cosa de aquí! Yo todavía te dije, Larín, que ibas a arruinar